Ju ju aro patturu turu bekkunore Changma Times-o toppettun. Ecche aro toma loge ajil age begor hojpiye Changma Times. Ecche 6 tarik December mas 2024 YCA ortat Young Chakma Association jibe nahi nijor bhasha loi hole malen Chakma gabucche joda hoi ami. Sara Chakma Autonomous District Council-o je jodabo nahi Chakma Council-ot begottun dangor aro joda moddhe guruttopurno joda ijebe hoi pari. Bej guri amar Chakma jattotte. Thik senekken guri Chakma joda dolor delar Kamalanagar 2 toppettun adamor bab-bei ma-bonunotte e jabot dori onek ham dugot sugot sombol gori ejer ebong nei alse gori dugotore duk no hoi mora mittu ole sombol gotte dega jai. Thik senekken guri gelle bojorottun dori ekkan ham adot loyon, sen olode prottek jar halot gorib dukki bab-bei ma-bonunore henguri edikken gai no suye jar halottun hiju dokke gora jai. Reporter onusare hobor pa jiye gelle bojorot nahi prai hajar hajar gorib dukki poribarore gorom habor dinei sombol gocchon, jemon jumper, um habor, joda, pant silum dinei. Thik senekken e bojoro nahi uddog nejeyon gorib dukki gunore enekken sojjo no oye jar halottun hiju dokke guribar poidere. Senotte amar Chakma Times maddome bek bab-bei ma-bonunor ugure hojoli janiyon, juniyo gorot senekken um habor ba je hono uribar pinibar pojak thele tumi sombol guribar Kamalanagar 2 YCA re call gurinei. Ittur huni Chakma Times-ore nijo Times mone gurinei ama loge somar budi thakko, patturu turu. Ju ju, bego pottom Chakma Time-ore mor mono murottun huji a patturu turu. Ecche ami Kamalanagar 2 branch YCA torobottun 2 nombor sagalar bab-bei ma-bonuno, ma-bon a bujo hiji jidukkun agon, toma sidu Kamalanagar 2 branch YCA buk boron hojoli a aja ragar. Tomar bole ami boli, senottei tomar bol sara ami hono hissu gori no pari. Amar mul hojoli olode Kamalanagar 2 branch YCA torobottun ikko sigon gurinei winter charity program jai jukkol gorir. Sei programan successful gori tulibattei ole tomar sombol lage. Senottei tomar jodi gorot puron habor subor thele amare phone gurinei di pariba. Hi hi habor subor diba seni olode je kuno gorom habor subor, guror buror, je kuno dhoronor gorom habor subor di pariba. Se loge dui olode blanket, tin olode joda, a bego sejendi je jen di pare. Te phone guribar nomborun olode iyot bego pottom ikko sibe olode 8413091920. Se poredi arokko age 9366284288. Ibe olode amar Kamalanagar 2 YCA GH-or. Te se poredi arokko nombor age, ibe olode 9612022081. Ibe ole ama treasurer sappe nombor bo. Ei phone number unot jogajog gurinei tomar jodi gorot sedokke dhoronor puron habor subor thele malen phone gurinei jogajog guri pariba. Te ami seni phone gurile ami sittun pick up guribongi, tomare jano poribo. Ei programanor mul uddessogan olode ei jara agon taratte do ektal guri subide, neyegun beseragun hone hingine agon, gorib dukke manjore hiju ekkena sombol guribatte mane ei programan ami 2 nombor sagala YCA torobottun ayojon gora oye. Senottei bana ibeni noi, ebarayo ami tomar jodi pottomodo hoyong, tomar bol sara ami hissu guri nw paribong. Senottei tomar bole ami boli, tumi jodi bol dode oi ami ei programanore ittun bej dangor guribattei guri paribong bilinei mor aja, bile hedokke gurinei Iyot do bana habor suboror hoda ejer. Jodi tumi jodi amare sombol gorode oi, tenga puje sige serana, je jedok di paro, 1 tenga paro, 2 tenga paro, di dode oi, ami hoito blanket o bel hininei se tengagunnoi gorib dukke jarattun nei tarare ami sagala onujayi ami bhag guri di paribong. Te se porediyo ami iyen do ami media maddhome hojoligan ragelong, se porediyo ami gari loi bongi bongi ami 1 nomborot, 2 nomborot, 3 nomborot, ama 2 nomboro badeyo ami berebong. Jar jen thai sekkeneyo di pariba ei iyegan. Senotte sei bana bile habor subor no tulibong se garigannoi. Siyot tenga, sol, darbo, je jen mone hoi sen di pariba. Dinedi ei program-anore hamakkai judi tumi dode oi, ami mone guribong Kamalanagar 2 branch YCA, YCA-re ektal guri sombol dilak gurinei. Senotte ami toma sidu hamakkai judi guri paride oi, iben success oide oi, ami mone guribong amiyo tomatte ektal hamot lagilong bilinei ami ei ajagan ragenei, ei ajagan ragenei ecchettei ei hojoligan ami iyot dujei dilong. Patturu turu.